Yun, may gabi mga kabangas. So, nandito tayo ngayon sa Amaya, no? Sa Cagayan de Oro City. Yun, no? So, ngayon gabi na. Oh, yan. So, maganda sana dito kung umabot kami dito ng hindi na gabi. Kaso, ngayon gabi na. So, ang bakante na lang daw ay restaurant. So, kakain na muna kami. Okay. So, kakain kami ng dinner. So, ito po yung view ngayon sa gabi dito. Yan. Mamaya na lang guys kasi umuulan. Yung cellphone natin mababasa. So, yung mga kabangas, no? So, ito po yung view dito. Yan. You know. Yun, fountain. Yun, no. So, dito tayo sa kabila dadaan. Yan. Kaso umuulan eh. Kaya hindi tayo makakuha ng ano. So, ito po yung hanging bridge nila. No? Yan. Ito po yung hanging bridge. Kaso hindi na papasukan. Kasi gabi na. So, ito na lang yung fountain at saka buhaya. Sus, akala ko totoo na yung buhaya. Sa restaurant nila. Sa agoy, halaka, patay. Nabuak. Naputol. Ayan mga kabangas, no? So natanggal yung relo ko. You know? Yes. Hey! So dito na tayo ngayon sa resto. Yun, no? Ito na guys, oh. Yung maklaro. Asa yung CR dapit mo? Ay, di sir. Ah, dere? Asa dere? Mo agi ka dire sir. Patuod eh. Ah, wala mo kay buhaya dere. So yung mga kabayangas, no? So dito tayo sa resto nila. Yan, no? Kaso gabi na. Hindi na natin makita yung kagandahan. At saka hindi na tayo nakapasyal doon sa Noah's Ark sana. Yan. Kagandahan dito, kung gusto mong maligo, yan, pwede dyan. No? Pwede dyan maligo. Kasi, yan, yung swimming pool nila. Yun, no? Yan, no? May naliligo na nga doon, no? Wow, nakatupis pa. So, oh my goodness. Yun, no? So yung mga kabangas, no, so yung mga lights na nakikita nyo dyan, yan po yung city ng Cagayan de Oro. Yan. So yan po yung syudad ng Cagayan de Oro guys. You know. Kaso hindi na natin makita masyado yung lugar, yung place kasi gabi na. Yan yung mga lights na lang.
You know. Ito yung swimming pool, oh. Ang ganda talaga ng swimming pool. You know. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, Yeah. baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, Kita pray tayo that dun. someone's gonna help me. Sa ain't taas. nobody like that. I ain't gonna wait, that's all So, fact. kain na lang One tayo shot, dito. then I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame. Yeah. Sky Kitchen. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. With no God, only God wants you. Better go live it up. Cash in the bag. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Yeah. So dito na kami, kain muna kami. So yun mga kabangas, so tapos na po kami kumain. Tapos na po akong kumain siya, no? So hindi ko na pinakita yung pagkain kasi baka maglaway naman kayo. So ito po yung mga kasama ko guys, yan, no? Hindi pa sila tapos. Yan, no? Yan. So siguro hanggang dito na lang, no? Kasi wala naman kaming ibang pupuntahan. So para sa mga bago dyan, don't forget to hit like, leave a comment, share, and subscribe. Daghang salamat, tug amping mong tanan. Bye-bye! One eternity later. Yo, din hapon mga kabangat, sunduin lang natin yung asawa ko. Pero ngayon, ang lakas ng ulan ngayon dito. You know. Tingnan natin yung daan mamaya at saka yung bridge, yung tulay kung okay ba. Yung tubig hindi ba tumas. You know. So yun mga kabangas, no, so ito po yung daan dito sa amin, ang lakas ng ulan. So hindi tayo doon dadaan kasi hindi na pwede makadaan doon kasi ang lakas na ng ano doon, ang lakas na ng tubig, malaki na yung tubig, kaya dito tayo dadaan sa kabila. So iikot po tayo para tayo makadaan. Kaso ang tubig dito mataas na. You know. So baha na rin dito. Yan. Oh my goodness. So malaki na yung tubig dito. Mataas na yung tubig. You know. Yan. So I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know
kabangas, nandito tayo sa traffic light, no? Tambo traffic light. So, maulan pa rin. Yung ulan dito sa Iligan City ay on-off, no? Hihina, lalakas, hihina, lalakas. Yun po yung ano niya. So, sa inyo ba, kumusta naman sa lugar nyo? Kumusta naman yung ulan dyan? So, mag-ingat po tayo palagi. Loyal daw sa imo, mauwi iyang ingon. Wala daw siya'y kabet, dako siyang bakakon. Ay yun pa uto, sa iyang pahiyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Samtang nagalakaw nakita na ko imong bana, na ay laing tuyog medyo taason nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon, busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyok ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana, naka-jacket, naka-inshirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Pero ikaw halos dili palitan, inutang nga bulat pagod ang ipasudan. Ako aning isulti kay makakonsensya, akong gipictura na ako'y ebidensya. Ang edad sa babae murag 20 anyos, nakita na ko sila na malit og arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza Dilima. Loyal daw sa imo, mauwi iyang ingon. Wala daw siya'y kabet, dako siyang bakakon. Ay yun pa uto, sa iyang pahiyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Ingon niya ikaw rayod ug wa nay lain, nga sa iyang gugma ikaw walay kabahin. Apan akong nakita dito sa may park, pution nga gwapahon murag si Sandara Park. Maoy tuyog sa imong bana, abi kong ikaw kay pareha mo og kolor sa buhok medyo bulaw. Apan sa kong pagtutok lahi man jud nga chick, gusto na ko picturean tapos isend ang ilang pic. Nitago ko sa may punuan nga murag na muso, di ko himantayon labi na di ko chismoso. Usa ko kahigala nga sa imo nag-concern, mura og sa TV5 nga naay concern citizen. Pag human nila sa park, may diretso sa salon, dala-dala pa og bulak, palit-palit pag balon. Grabe imong bana, hilas og pilingon, mura baya og gwapo, dako bayag ilong. Loyal daw sa imo, mauwi iyang ingon. Wala daw siya'y kabet, dako siyang bakakon. Ay yun pa uto, sa iyang pahiyom. Kana iyang kabet, nag-work na sa salon. Oh my God, grabe kalabad, imong uyab nagsugat ni sus wala man agad. Ako siyang gitawag, hoy, igo ra ni Tutok. By the way na siya sabay ang shoot kay pinapuok. Pamati alagi tawhana, duda ko sa